Okay, untuk part two of this um, today's lesson, okay kita akan masuk kepada by the continuation of the 8.1 just now. Okay, so we gonna talk about um, radio activity this time. Okay, baik, so kita mulakan. Okay, so Basically, uh, kita tahu yang radioaktiviti ni dia ada tiga ray eh. Okay, overall dia ada tiga ray uh, which is alpha, beta and also gamma. Okay, so random and spontaneous decay process of an unstable nucleus by emitting radioactive radiation. So basically, bila mana kita ada radiation, okay, radiation ni dia adalah melepaskan satu bentuk radiation apabila from one unstable nucleus to one stable nucleus okay so kita tengok for this example okay for this example this is what we call as alpha decay okay alpha decay maksudnya adalah apabila okay one unstable nucleus Okey kita ada Ra nucleus kat sini iaitu radium. Okey radium nucleus. Dia ni tak stable. Okey dia ni tak stable. So bila mana dia tak stable dia akan mereput. Dia akan decay. So dia akan decay, dia akan form satu stable nucleus in uh, kita akan tahu nama nucleus ni adalah radon 222. Okey dan juga dia akan emit Okay, dia akan emit okey dia akan keluarkan ataupun dia menghasilkan one alpha particle okey which is 4 helium so that is meant by alpha decay so please remember unstable nucleus which is radium they will decay to stable nucleus which is rodon, uh, radon radon okey yang mana dia akan emit one alpha particle okey so for beta decay the same thing Okay, but this time, okay, the product of the decay is electron. Okay, so dan uh, dia akan menghasilkan beta beta ray lah. Okay, so one unstable nucleus, okay, which is in this uh, case adalah thorium. Okay, dia ni tak stable, so dia akan melalui proses decaying. Okay, dan dia akan menghasilkan protactinium. Okay, and also uh, electron, okay, which is the beta particle. Okay, so one neutron from parent nuclei, Okay, the process is one neutron from parent nuclei they can break down into proton and also electron. Okay, so the proton stays in the nucleus. Okay, mana kali elektron itu di emitkan. Okay, di emitkan. Okay, untuk gamma decay pula. Okay, untuk gamma decay pula sama kita ada satu unstable nucleus. Okay. And dia akan menghasilkan satu stable nucleus. But this time, dia akan emit gamma Ray. Okay. Gamma particle. Okay. So, the next thing that you need to know adalah dalam radioaktiviti. Okay. Semua benda ada half-life. Okay. What is meant by half-life? Okay. Half-life is the amount of time it takes for the half of the atom in a sample of a radioactive substance to decay. Maksudnya, kita ada. Sorry. Saya punya kerja ni. There the problem. I don't know what the problem is. Okay, tapi saya tak boleh nak mengeluarkan. Ah, uh, Ni Saya tak boleh nak mengeluarkan uh, pencil. I don't know why. this where is my pencil Okay, contoh eh, for example, <coughs> here, okay macam ni, okay apa maksud half life ni sebenarnya, okay kita ada satu atom, okay kita ada satu atom besar, okay kita ada satu atom besar, okay so atom besar ni, Okay, uh, the half life of amount of the half life is the amount of time that it takes for half of the atom in a sample of a radioactive substance to decay. Satu atom besar. Okay, lepas tu dia kita bahagikan dua atom tu, and then kita akan tengok berapa lama masa untuk atom tu dia akan decay. Okey dia akan melalui proses decay. Okey. Alright. So for example, Okay, contohnya sekarang kita ada 80 billion undecium nuclei kita ada 80 billion nuclei. Okay, sekarang untuk daripada 80 tu dia nak jadi 40 billion which is half lah kan? Okay, so kita akan tengok half life dia. Maksudnya dalam masa 40 minit, okay, dalam masa 40 minit, okay this is for example, okay, dalam masa 40 minit dia akan berkurang from 80 billion to 40 billion. Okay this is what is meant by one half life so satu half life dia mengambil masa selama 40 minutes okay from 40 billion it is cut into half so it becomes to 20 billion so when it comes to 20 billion okay as we can see here okay how long does it take okay, to form 20 billion and decay nuclei from 80 billion. So, it takes two half-life. Maksudnya, dia mengambil masa selama 80 minutes. Okay, that is meant by half-life. Okay. And, uh, okay, let's say, okay, half-life of radiation, okay, the most simple thing that we can know, okay, from the half-life of radiation is through a diagram okay, or through a graph. Okay, let's say the initial amount of radioisotopes here is 100. So, we know that half of the 100 is 50. Okay, kan? 50. Mestilah 100 bagi 2, 50. Okay, so, uh, so let, let's take a look at. Bila ni dia ada 50% remaining isotope here, okay, awak drag the graph tu, then you will see berapa banyak dia punya half-life. So, it is according to the Uh, Graf Okay So Setengah Ataupun uh, Half daripada 50 We know that is 25 So Direct 25 So we'll see That is the Second half life Okay So let's say uh, Untuk decaying of the uranium Okay uh, So for example Uranium kita ada Uranium 238 So the half life It would take about 4.5 times 10 To the power of 9 years Okay Okay Half-life yang paling cepat adalah polonium 218 Okay, so dia hanya mengambil masa sebanyak 3 minit Okay, for the half-life Okay, baik So, uh, untuk menambahkan understanding Okay, to, to strengthen your understanding Okay, let's see uh, and Let's take a look at this example Okay, so for example 1 Let's say kita ada protactinium Okay, uh, we call it SPA234 dia akan decay to uranium U234 Dengan half life of 5.2 hours Okay, calculate the mass of PA234 after 20.8 hours With its original mass of 80 gram Okay, kita tahu First, kita ada 80 gram Separuh daripada 80 gram Dia akan decay jadi 40 gram So, masa yang diambil adalah sebanyak 5.2 jam Okay, daripada 40 kita divide lagi 2. Okay, so jadi 20 gram. Nak jadi 20 gram from 80 gram, it takes about 5.2 hours times 2. So it will jadi 10.4 hours. 20 gram you divide it into 2, dia jadi 10 grams. Kan? So it would take about 15.6 hours. Okay? And the next one, bila mana 10 grams you divide into 5 gram, Then it would take 20.8 hours So, berbalik-balik kepada soalan So, when it comes to the question Dia kata after 20.8 hours Okay, how may uh, Berapa banyak mass? Okay, dia suruh calculate the mass When uh, comparing to the 80 grams Okay, so Selepas tu Dia lah jadi 5 gram After few half life Okay Uh, so you can see here the example 2 okay in the textbook okay the example is through graph okay uh, so awak boleh tengok kat situ the example 3 now untuk example 3 ni they ask you to tabulate the data okay so they suruh awak buat buat graph and then from that graph you will know okay awak boleh tahu what is the half life of this substance Q okay uh, from di 120 ingat 120 bahagi 2 dia akan jadi the activity dia 60 tapi 60 tu at what time okay uh, masa dia mesti mengambil masa antara uh, 5 ke 10 uh, minit alright uh, so uh, so i'll give you the question okay on google form or maybe form okay and uh, we will see about the uh, how how your understanding is all right thank you